Se ha arrugado ahí un poco, ¿no? Tenta, tenta, Natalia.